Un gas obedece la ecuación de estado P por V menos B igual a RT, donde B es una constante. Demuestra que para este gas, la entalpía del gas ideal a temperatura y presión constante menos la entalpía del gas real a temperatura y presión constante es igual a menos B por P. Y si B es igual a 45 centímetros cúbicos por mol, calcule la entalpía del gas ideal menos la entalpía del gas real a temperatura y presión constante para este gas a 25 grados centígrados y 1 bar. Bien, la entalpía molar de un gas ideal a temperatura y presión constante menos la entalpía molar de un gas real a temperatura y presión constante es igual a una integral. Dicha integral va desde 0 hasta la presión estándar, donde integramos temperatura por la derivada de volumen sobre la derivada de temperatura, menos el volumen molar del gas en interés. Todo esto en términos de presión. Partimos de la ecuación que describe al gas, que es presión por volumen menos B, que es igual a RT. Vamos a despejar volumen, en donde paso a paso obtenemos que presión por volumen menos B por presión es igual a RT. Despejamos el lado de la ecuación que nos interesa y nos queda que presión por volumen es igual a RT más B por presión. Bien, ahora vamos a dividir ambas partes de la ecuación por presión, en donde nos queda que el volumen es igual a RT más B por P sobre P. De tal modo que la ecuación anterior la podemos reescribir de una forma en que sea más entendible y obtenemos que el volumen es igual a RT sobre P más B por P sobre P, en donde las P se eliminan. Por consecuencia nos queda que el volumen es igual a RT sobre P más B. Esta será nuestra primera ecuación para sustituir posteriormente. Tomamos de nuevo la ecuación que describe el gas de presión por volumen menos B, que es igual a RT, solo que esta vez la vamos a derivar. Por ser una multiplicación, se deriva en función de un término y se deja constante el otro, más la derivada del que anteriormente se había dejado como constante por el que anteriormente se había derivado, solo que ahora como constante. Al ser P y R unas constantes, sus derivadas son cero, por lo tanto sus términos se eliminan. Como consecuencia queda presión por la derivada de volumen es igual a R por la derivada de temperatura. Ahora vamos a colocar las derivadas del mismo lado de la ecuación, obteniendo que la derivada de volumen sobre la derivada de temperatura es igual a R sobre P. Y esto nos va a dar nuestra segunda ecuación para sustituir en la fórmula de entalpía. Anteriormente habíamos dicho que la entalpía molar de un gas ideal a temperatura y presión constante menos la entalpía molar de un gas real a temperatura y presión constante es igual a una integral. Dicha integral va desde 0 hasta la presión estándar, en donde se integra la temperatura por la derivada de volumen sobre la derivada de temperatura menos el volumen molar del gas, todo en términos de presión. Ahora vamos a sustituir en base a las fórmulas que habíamos deducido anteriormente y obtenemos que la integral va de 0 hasta la presión estándar de T por R sobre P menos T por R sobre P más B en términos de presión. Aplicando la ley de signos obtenemos lo siguiente.
en donde podemos observar que TR sobre P se anula por ser de signos contrarios, quedando así en la integral solo menos b por dp. Menos b, al ser una constante, sale de la integral, por lo tanto solo integramos dp. De esta forma hemos comprobado que la entalpía molar de un gas ideal a temperatura y presión constante menos la entalpía molar de un gas real a temperatura y presión constante es igual a menos b por p. Para el inciso B nos dicen que nuestra P vale 45 centímetros cúbicos por mol y que nuestra presión es un bar. Por lo tanto, procedemos a sustituir nuestros valores en la ecuación anterior de menos B por P. Y obtenemos un valor de menos 45 centímetros cúbicos bar sobre mol. Sabemos que nuestra R en términos de estas dimensionales equivale a 83.14 bar por centímetro cúbico sobre Kelvin mol. Por lo tanto, procedemos a dividir el resultado anterior dentro de este número. Como podemos observar, las variables se eliminan y nuestros datos quedan en términos de Kelvin. También sabemos que nuestra R equivale a 8.314 joules sobre Kelvin mol. Por lo tanto, el resultado anterior procedemos a multiplicarlo por 8.314. De esta manera se eliminan las dimensionales Kelvin y nuestra entalpía nos queda en términos de joules sobre mol, siendo el valor esperado menos 4.5 joules sobre mol.